E' un po' per il mio video di questo nuovissimo video, come sempre sono TheGradio e sempre ritorno a un nuovissimo video su Fara di qui nella stream house! La villa dove vivo con tutti quanti i miei amici youtuber No belli, pao pao, anderni fao Allora, come sapete ragazzi, è uscita una nuova modalità su Fortnite, ovvero una nuova season Come sapete, la cosa che sta dominando questa nuova season sono appunto i veicoli Perciò, direttamente ragazzi, oggi io vi sfiderò Andremo al Nitrodromo, dove appunto è un'arena dove ci sono tutte le auto, roba proprio pazza ragazzi Faremo un tutti contro tutti Il primo di noi che vince tre round, vince esattamente mille euro Ah, mille euro in contanti? Mille euro in cash Non me li f***a me, è vero? No, tranquillo, sono proprio mille euro in cash ragazzi che metto io a disposizione, monte premi Ovviamente se vincerò io invece tranquilli non mi dovrete dar niente C'è solo una regola da rispettare Tutti dovremo rimanere per forza di cose dentro ai nostri veicoli Sarete voi che sceglierete i veicoli Nessuno vi dirà quale veicolo prendere Sarete voi appunto che sceglierete il veicolo e ci dovremo trovare al Nitrodromo Unica regola vietato, uscire dai veicoli Una volta che uno gli si esplode il veicolo Quando appunto esplode il suo veicolo e lui sta fermo Gli altri lo possono eliminare Ovvero una volta che il tuo veicolo viene distrutto Vieni automaticamente eliminato dalla gara Sarà un battle royale, ok? E non si potrà uscire dal Nitrodromo Ma tu usi qualche trucco No, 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 no No, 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 no Tranquilli, tranquilli Ragazzi non uso nessun glitch Nessun troll, niente di niente Partita pulita, il primo che vince tre round Let's go! Ok ragazzi come vedete siamo appena partiti E abbiamo il Nitrodromo Sapete già dov'è ragazzi? E sta esattamente a centro mappa sotto al lago Centro mappa sotto al lago ragazzi Quello è il Nitrodromo Ok perfetto Abbiamo esattamente tre minuti Per andare appunto a sceglierci il veicolo Io ragazzi me lo prenderò direttamente là il veicolo Ok? Andiamo là ci prendiamo il veicolo Una volta che tu ci... Cosa vuol dire tu tu lo prendi? Ah guarda che bello Cioè nel senso che là ci sono altri veicoli Capito? Ah ok Ricordati che ci sono anche tutti i potenziamenti Ma io posso prendere quello che voglio? Sì, qualsiasi veicolo Puoi anche andarti a prendere il bus come veicolo Capito? Dipende tutto quanto da te Allora ragazzi io l'ho preso il mio Voi? Anche io Anche io Allora pronti Partenza Via Guarda questo qua Guarda questo qua che roba è che si è preso Infame Ehi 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 bro Bella vai Oh ma quello c'è là davanti oh Eh sto prendendo gli approvvigionamenti bro Ok questa mi serviva E questo sono questi approvvigionamenti? Eh li prendi in giro nelle casse Ma perché voi sparate? Bisogna eliminare prima questo infame qua Ma se io voglio sparare oh Aspetta fra che ho quasi eliminato money E io non riesco a sparare Esploso money esploso esploso eliminato Ma dai bro ma non è così hai detto che non si poteva usare le armi Ma sei matto certo che poi l'arma l'arma dentro al veicolo si Gigi a te Gigi a te Vieni qua Alve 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 Oh mamma mia che boomer Guarda che babbo Guarda che babbo Vuoi far scendere dal veicolo Non sono sceso apposta Quando ti ribalti la devi ribaltare E se vieni ribaltato Rischi un sacco perché se scendi qualcuno di che ti può sparare Aspetta fra che lo voglio Lo voglio Oh oh sai cos'è che sembra? Sembra tipo che siamo a quegli scontri dei robot Presente? Oh vai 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 Guardalo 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 Fra che c'è già tutto qua Ma perché lui non gli spari? Perché lo voglio umiliare Io sparo più forte Oh dai spara di Bom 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 Guarda qua guarda qua guarda qua Guarda qua Fra che l'ho incastrato Lo stavo incastrando Ma cosa è incastrato vai pirla Ti spacco tutto ti spacco Vieni qua Vieni qua gira Vieni qua tu scemo Senti che ora ti scaccio scendi Aia Porca miseria Fra Vieni qua Senti che ti scaccio maledetto Maledetto Vieni qua Alve vieni vieni Bravissimo vai avanti Così vedi che ti spingo Sulla trivella Grazie Ma che auto di m***a Che è il tecnoit Ma veramente Fra Mi sto ribaltando per tutto il tempo Eccolo qua Eccolo qua Sì Oh non la prendo più questa sai Spara lì Spara lì No no Fra Lo vuoi spingere così Spara lì al boomer Fra Gli ho spaccato quasi tutte le ruote Fra Guardalo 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 Sporoli mamma mia Aspetta Fra che voglio prendere tutti gli approvvigioni No Si è sistemato l'auto Fra No c'ho il cannone Ma non voglio il cannone Ma non voglio il cannone Spara Boom Boom No Fra è sicurato ancora Vai vieni qua Mamma mia Tranquillo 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 Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua Alve fai control per sparare Oddio Oddio mi sta per spaccare l'auto No vabbè Fra No No Ha vinto Alve Bravo Bravo Ti ho aiutato Bravo Nuova regola ragazzi Chi li si rompe l'auto si può muovere Si può muovere e rispondere al fuoco No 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 Eh no si è meglio è meglio money è meglio È meglio No Facciamo che questo round è stato solo di riscaldamento Ok money Ma perché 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 ogni volta che perdi fai così No ma perché effettivamente sai C'è uno perde capito Cioè li si rompe il veicolo Può rimanere a girare Però effettivamente Cioè è a fuoco scoperto Alve ritorna nella tua auto Cioè veramente vuoi affrontarmi così È tutta rotta È ho capito ma risalicci No dovresti morire Funziona Ma cosa vuol dire che Sì cosa vuol dire mo Che tu vuoi Sì vabbè si inventa le regole Ma io non ci sto a sto gioco No no fidati fidati Funziona meglio così Vai vai Ah che schifo Non vale così No è solo di prova È solo di prova È solo di prova È solo di prova Sto round No Stai fido È servito solo di prova Persiste vai le regole Non stai perdere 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 Non delle regole Sei una merda No Sei un cane Ascoltate Questo round è servito solamente come Riscaldamento Perciò La regola ragazzi è cambiata Ovvero quando vi si rompe il veicolo Voi potete continuare a fightare Però a vostro rischio e pericolo Perché non avete più la protezione del veicolo Perciò se sparate Sono cavoli vostri Ok Scendoti smitraglio Bro muori Sei il cavolo frasi Io sono in macchina Nell'anima Vai mettete pronto Vabbè guarda Interno l'anima proprio Fai schifo Sì sì Metti pronto Metti pronto Perché adesso vi spacco di brutto Ok ragazzi ci vediamo direttamente al nitrodromo Avete cinque minuti per scegliervi il veicolo che volete Eh veramente fate schifo Anch'io la voglio No Vabbè No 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 Stavo recuperando una gran macchina Aiuto Ah Non ci posso credere Sto per morire Sto per morire Non ci posso credere Sto per morire male Aiuto Stavo rischiando pur di prendermi sto veicolo Ragazzi che spacca Stai ammazzando il coso Stai ammazzando il coso per prendere poi la macchina forte Bravo bravo Eh ma anche tu puoi eh Sei veramente Ragazzi Ragazzi Non mi dovete rompere le palle a me però eh Ma non sono scarso io Non ti preoccupare Ma Moni si lamenta No no io ti spacco tutto Io ti conosco Ma mi conosci cosa Sto giocando le ale È turbo Sì Vabbè Cinque minuti fra Cioè non è che adesso tu Te ne vai là Hai detto nitrodromo Siamo al nitrodromo Ho capito ma sto prendendo l'auto buona Prendila anche tu l'auto buona Nitrodromo Allora E al prossimo round anche io vado a ammazzare il coso Bravo bravo Bravissimo Bravissimo Alve abbiamo capito Che avete capito Oh zero alleanze perché mi avete già rotto le palle Moni mi raccomando Moni Sei già vero Moni Sei già vero Moni sei già vero Vuole morire Adesso Porca miseria fra mi stanno spaccando tutti questi Oh ma è possibile che non gliela riesco veramente a prendere a questo La macchina mi devi dare la macchina che devo vincere contro di loro Ma cosa vinci Cosa devi vincere La partita Ma poi puoi andare anche Puoi andare dove c***o prendere le macchine Tanto ti scasso tutto adesso che ti faccio vedere io Ho già preso la mitraglietta Tu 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 Così ti faccio Tu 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 Ah sì? Com'è che fai? Tu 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 Ok ragazzi sto arrivando adesso Adesso sì che si ragiona Oh che paura Adesso sì che si ragiona ragazzi Oh ma ti muovi? Eh spesso Sto arrivando Aspetta che cosa? Da due ore hai detto cinque minuti Da un'ora che sei via Eh ma è che pesa questo È pesa Per arrivare ci mette tanto No no veramente è pesa il bus Fra C'ho il bus Mi faccio una dormita nel frattempo io Dai Ma che dormita fra Ma veramente il bus ragazzi scusatemi Avete ragione ma è enorme Cioè non è colpa mia capito? Ma devo dire il bus Dio ma quel bus è fortissimo Fra Ma io ti ho detto di non prendere il bus Mi si è pure incastrato qua fra Mi hai fatto il malocchio Porca miseria Fra mi si Si no fate non hai capito Si è spaccato tutto Ma come godo Come godo Vieni dai vieni dentro Dai vieni dentro Sto arrivando Oh raga faccio proprio un'entrata da duro eh Aspetta che devo fare più manovre Perché è lungo E come entro ti bombardo malto Ah si Vabbè fra Ma io vedi che ti punto diretto Ti muovi Sono qui Vai pronti Partenza Via Ma guarda quello Ah si Vuoi rompere le palle così Boh No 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 Ma che male che mi ha fatto Oh No Ma raga Oh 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 ma non vale così raga Ma non potete far due contro uno Ma guarda che scemi Ma guarda sto round come è durato Ma veramente Ma veramente Alve Peglia Peglia l'altra macchina Alve Peglia l'altra macchina e scappa via No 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 Gli dai pugni con questo Ma Oddio È entrato sulle lame È talmente fenomeno Guardalo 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 come morirà Guardalo come Salta e usa il pugno in cielo Molto bene Molto bene signori Ci siamo Ma io veramente sto giocando con sto boomer No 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 Complimenti No ma ragazzi Cioè io non ho parole Ragazzi Il tecnoide ha sprecato Dieci minuti per prendere il bus Alla fine È esploso Di nuovo Dove sei tu? Sta di nuovo prendendo il coso Guardalo Cioè è assurdo Ma dov'è che sei tu? Ma se sono qua con voi Che state dicendo? Ma dove sei? Dove sei? Dove sei? Ma raga ma sono qua che sto prendendo loot Cose Ma non posso? Sì stai prendendo di nuovo il tifo Per prendere la macchina La tipa fra La tipa fra sto prendendo La tipa ok? E lui c'ha il tempo di prendersi la macchina E il tempo di prendersi la macchina Tre minuti Che schifo di arma che c'ho Che schifo di arma che c'ho ragazzi Quando piange tecnoid ragazzi Vuol dire che c'è qualcosa che non quadra Sì Sì un attimo Dacci il tempo anche noi adesso Vai tranquillo fra Tranquillo Veramente non c'è problema Ma dove sei? Fra sono qua in mezzo Ma non è vero bro Ma guarda che siamo noi in mezzo Ma vi per il culo Ma sei scemo Sono qua Sono questa macchina qua Oh Quale? Sì la migliore del gioco C'ha Oh porca Ma non è vero che non è la migliore del gioco È solo schinnata Vai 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 partiamo Ok pronti Partenza Via Oh però fra Non devi spara solamente a me Oh È fortissimo È fortissimo Oh Fermati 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 Cane Brava che gli ho fatto tantissimo danno io bro Aiuto Non è i corri Non è i corri Porca evo Ho sbagliato Scusa perché non è i corri? Non è i corri nel senso Scappa Scappa Uh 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 Ok Aia Oh raga però voi non vi state sparando eh Oh no io gli ho sparato Non è vero fra Ma non è vero ma quando mai gli hai sparato raga Sì l'ho sparato Oh ma non si può giocare così oh Mille alleanze vedo qui Oh cane Oh state facendo solamente alleanze raga No no Non sono alleanze Porca miseria Mi devo recuperare un veicolo Ma ne va che giù Ma cosa muo' ne va che giù Wow Eh ma perché non muori Brava ma ti ho massacrato Oddio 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 Perché non muori Ma quello è un porco ragazzi eh Ma quello è un porco Ma perché non muori tu Oh ma la smetti di sparare solamente a me o no Ah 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 Eccolo Dai oh raga Ma sono a me sparate Non si può giocare così Io non ho ancora sparato eh Eh raga però dai Veramente C'è state giocando veramente da cani eh Vai Alve continua Spara Alve Zitto non spara c***one Zitto Stai zitto Va bene va bene va bene va bene Va bene Va bene lo stesso Noi siamo così Va bene Vai Moni Siamo comunque primi Oh non è una roba 2v1 Non potete dire sia 1v0 Tu devi stare zitto Zitto muto non parlare Zitto muto Parti Partenza Tutti contro tutti eh Via Ah io fra ho sempre fatto tutti contro tutti Siete voi che fate i baroni Oh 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 Ma vedete ancora Ma raga ma veramente Ma veramente volete giocare così Ok così Non so io no io non so Oddio Oddio Sto morendo Oh fra ma non mi sto Senti Alve Oh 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 fra Oh fra c'è l'autofra che non c'è Cioè non mi andava più Aia Porca miseria che botta che ho preso Oh oh Ah bot Ah bot Ah bot Ah bot Ah bot Ah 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 Vabbè raga Io ho quitto Ho quitto Ah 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 Eh non si gioca qui Cioè Mettete delle regole Poi le cambiate No Ma scusa ma mi hanno rotto il veicolo Ma che c'è C'è che ce l'ho devo fare Ti contraddici da solo fra Cioè po' Ma io Ma fate tutti contro tutti armi E se che mi dica Non è andato Ha finito male No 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 Non ci posso chiedere fra Non può vincere Non è fatto anche ballare Assurdo fra Fra No tec Disinstalla fortnite Cruju disinstallalo Ti ha fatto ballare E ti ha sparato bra Ragazzi c'ho un'auto Porca miseria Non mi serve neanche più la macchina Perché Non mi serve Oh oh guarda che devi stare nell'auto Se ti si rompe scendi Adesso si rompe subito Tranquillo Ok Allora io ci sono Quando volete si va E tre due uno Vai te Due Uno Via Mi sei già venuto addosso Mi sei già venuto addosso Chi? No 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 ma non ero io eh Io sono sopra All'auto grossa Oddio Guarda quello Guarda quello Guarda quello Oh madonna sonno Sono arrivato fuori Porca Eva Fra sono fuori eh Arrivo Oh l'ho quasi arato L'ho quasi arato Oh mi è quasi esploso Money Bravo Alve Aia Aia Oh muoviti Bravo Alve Oh ammazza Money Ammazza Money Prima che prenda un'altra auto Un attimo Un attimo Sono già morto Vai Alve Non lo so Muoviti Boomer Oh oh C'è mo Porca miseria Godo Godo Ah veramente così Godo Ma come Dove cacchio è Preparola tu Alve Dove cacchio è andato Alve Oh muoviti Eh sono fuori Sono fuori Sto prendendo un'altra macchina da fuori Ma no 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 Non sei fuori Sei lì dietro camperato No no giuro No Allora aspetta che ti faccio sparare Dai bot Aia Aia mi sparano in botto Porco duro fra Oh fra mi stanno spaccando eh Oddio Dai L'ho sistemata No Oh Mi stavo trovando Aia Guarda questo Guarda questo Oh sinistra Alve cosa fai Alve La la dietro qualcosa c'hai la mitraglietta Porca mi Oh Dai ora Studo le ruote No hai preso sta Oh fra Oh fra ma a me mi stanno spaccando solamente i botto Ha rotto le palle sto botto Bisogna prima eliminare tutti sti bot Porca miseria perché Sono impossibili Fra No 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 Godo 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 Segui quello che ti dice lui Segui quello che ti dice lui Bravo Vai Così muori Vai Oddio Che stifo che fa Mamma quanto fa Un uomo ragazzi Bravo Segui Diciamo Ammazziamo i bot Così lui si toglie la difficoltà e ti scopa E' proprio pessimo e patetico Veramente Ma perché Scusa Non stai proprio perdere Non stai proprio perdere Ma perché Animale Cane Oddio Aia Ai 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 Hai visto Bravo Che fatere Vai così La mia prima vittoria ragazzi La mia prima vittoria Bravo Alve bravissimo Bravo Alve I bot I bot Dai I bot Mi sparano Mi hanno massacrato i bot a me Per stare di tolo Che mi prende per il culo Tu hai ascoltato lui Che ti ha detto Vai ammazzare i bot Quando hai cominciato ad ammazzare Fa schifo E lui mi sparava a me Tu sei una m***a Tu sei un boomer di m***a Ma cosa vuoi Ma che cazzo m***a Sei morto per primo Cretino Stai zitto Stai zitto Stai zitto Stai zitto Non è che giocato È entrato dentro Stai zitto Ho detto che devi stare zitto Si ammazza con i gas di scarico Si ammazza Puro che se vinco Ti rutto nell'occhio Fra Hai detto bene Se vinci Se vinci Se vinci Poverino Allora Ho già capito come funziona Scendiamo Prendiamo qualsiasi auto Che tanto dopo ragazzi Spawna gli scudi Esattamente in mezzo Sì ma io ti inizio già A sparare dall'inizio Quando scendiamo Così almeno siamo a posto Ah veramente Vuoi fare così? Sì sì Non voglio scudi io Ti spacco tutto dall'inizio Ok Va bene Il primo che atterra Dentro l'ammazzo Io ve lo dico Oh Cosa ci fai là? Eh mi faccio portare Dall'auto Grazie Sì? Il primo che atterra Senza scudi Volete fare? Hai capito Come vogliono giocare questi eh? Vuoi dirlo forte baby No Questa è mia Eh no Hai presato Un cane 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 mi ha Ma pure devastato Mi ha Mi ha pure devastato Mi ha No Sono rovinato Non c'è più niente A fare Sono rovinato baby Oh fra C'è Alve che c'è fuori Oh Esce fuori Sono dentro No no fra Sei uscito fuori Infame No no Sono dentro No no Rientra nell'auto Scemo Oh sono dentro fra No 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 Tu fra sei appena uccito fuori Sei andato là dove c'è la cassa Ma mica sono scemo fra Io ti ho visto Ah lo sai vero Lo sai vero Lo sai vero Eh Sono proprio qua baby Oh fra C'è Alve Eh Mone c'è Alve che bara eh Non ho barato Guarda che schifo Mi stavo aspettando Che schifo di uomo infame Ma sei un verme Ma sei un verme Sei Dai non ci credo Zio Va Oh fra ma dove vai Alve Non puoi andare lì Devi stare nel Nel nitrodromo Cioè non è difficile Oh Eh mi sto ricaricando Posso ricaricarmi No no fra Tu devi stare dentro Ma io sono dentro Nel nitrodromo Ma vale che sono dentro io Ma cosa vuoi Ma son dentro No fra sei sopra Sei sopra Stai barando Oh guarda Non sono sopra Guarda Sono qua Vedi che son dentro il nitrodromo Ma guarda come mi ha fatto male Vedi che sei uno schifoso Che schifo che fai Ma uno è sul tetto Con la roba No no Ma lei guardami Non sono nel tetto Fra Che stai a Ma vai a cagare Ma vai a cagare Ma vai a cagare Ma vai a cagare Sono rotto la c***o io Ma lei guarda Uno scende Ma andate a cagare Uno esce E seppimi Entra dritto sopra Ma stai scherzando No no Oh seguiamo le regole Non lo giochiamo No Hai ragione Ha ragione Mone Alve Basta bro Basta Mi avete rotto no Ma avete rotto bro Ma avete rotto Oh Ma avete rotto Alve però tu stai barando Veramente Ascolta ti giuro Che sono nel nitrodromo Oh sei sopra Scianola Fra oh Guarda Oh Alve Fra Non va bene così Ha vinto Tecnoid per me Basta è finita qua Chiuso la telecamera Qua Come fai a prendermi Vieni Questa roba è finita male È iniziata Non li voglio i mille euro Lasciatemi solo in pace Non li voglio i mille euro Ragazzi si sono ritirati Ragazzi No no Un boomer che non capisce niente Un escemo Non capisce niente totalmente Ma stai il primo che perde Ma cosa c***o Arrivo Ma stai il primo che perde Ti vengo in camera Ma tu non sei in grado Di giocare nel mouse Non sai neanche cos'è Non lo sai Adesso arrivo Ti faccio vedere io il mouse Adesso arrivo Cretino sono chiuso a chiave Adesso ti lascio in bacco la porta Diecimila like E mille commenti Entro 24 ore E trollo di nuovo i ragazzi Andiamo a vedere che cosa stanno per fare Ma tanto non sale Ma dovete salire Come ho fatto il video No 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 yeah No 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 Assurati No No Ass cioè Assurati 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 Nuovo video! Ciao!